Akhirnyo bisa main baliak di kandang surang di Stadion GOR Haji Agus Salim, langsung ditonton oleh Porter Semen Padang. Aduh, Ricky Kambuaya. Egy kelok sambilan. Ondeh mandeh, minik kaduo lah gol se. Egy lo baliak. Astaga, 5 minik duo gol manga lah Semen Padang ko. Ondeh, kama lah baoper. Manga lah bek ko, ngangak se karajonyo, ya Tuhan. Ondeh, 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 Egy lo baliak, Egy lo baliak, ondeh. Kalah taruih. Hat-trick Egy, lah hat-trick Egy kelok sambilan. Kalah taruih. Aduh, penalti, ayo. Alah, 4-0. Babak pertamo 4-0. Nah, gol cek lai. Gol cek lai. Sampai bara ko? Ondeh mandeh, ondeh mandeh. Aduh, aduh, gol baliak. Kebobolan se taruih. Nah, gol cek lai. 7-1 sanak, 7-1. Alah tu Dewa United, alah tu, astaga, 1-8, 1-8 ko manga ko. Caliak lah, iko urang Padang mano ko, Cimeeh yo. Satu lo pendukung basorak lah. Ya, tapi paling indak yang bisa di-respect supporter wak sih, supporter Semen Padang ya, lah tabantai 1-8, kabau lah dirandang, tapi tetap tidak anarkis. Kalah lali.